ဒါရဏပရိတ်တော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ atamaṃ sabbatthānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ. Saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ imaṃ ānanda dhāraṇaparittānaṃ dhārehi vāsehi paripucchāhi. Tattha kāye visaṃ na gameyya, udake na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummaṭṭhakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittānaṃ yathākatamā jālo mahājālo jālite mahājālite pugghe mahāpugghe sampatte mahāsampatte bhūtaṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittānaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iṃ li miṃ li tiṃ li miṃ li yorukkhe mahāyorukkhe bhūtaṅgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittānaṃ navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā karalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittānaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Dhāraṇaparitto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi vekhāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummattakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ jhālo mahājhālo jhālitte mahājhālitte pugghe mahābhogī, sampatti, mahāsampatti, vuḍḍhiṅ samaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittāṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuḍḍhī avuḍḍhī, gandhavī agandhavī, nomī anomī, sīvī asīvī, kāyī akāyī, dhāraṇī adhāraṇī, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorugghī mahāyorugghī, vuḍḍhiṃ samaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittāṃ navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā, rogilā karalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Dhāraṇaparitto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vekhayitattaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. Namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ. Natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ. Natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na rakkheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummattakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ cālo mahācālo cālitte mahācālitte pugghe mahāpugghe sampatte mahāsampatte bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iṃli miṃli tiṃli miṃli yorukkhe mahāyorukkhe bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.